Dah ini mah kecil amat, kotor, ngeres. Emang nggak ada pengurusnya apa ya? Pada kemana orang ini ya? Net dah. Kemana sih ini orang ini katanya mau bikin nyari kerjaan. Nah, apa kerjaan kayak gini ya? Gimana nih ya? Mudah-mudahan sih ntar dapat sekali lah. Nggak tahu nih kerjaan apa bahannya. Aduh, sialan, ini kenek mana ya? Mau begawe apa ora? Dulu nanyain pegawean, sekarang ada pegawean lah dia. Mantap kemana tahu ini, dan begini mau ada. Ah, mau omelin ya, begitu. Kemana ya? Tempat mah alhamdulillah udah bagus ini. Tempat kreasi Balai Betah, udah bikin namanya nih. Pada lukisan kulit telur kali ini. Pak Hakim mau ngajarin tapi anak buahnya maunya ngerokok sama jalan-jalan bawa motor brek begitu gue mah. Aduh, itu sih bergaulnya. Aduh, payah, gue udah ngebelain sama emaknya. Aduh, gimana ya? Udah di sini udah bagus, kurang bagus bagaimana sini ya? Lah tempatnya enak, udaranya segar. Dia tenang mau ngelukis, mau bikin kreasi punya anak muda di sini nih. Aduh, payah banget dah sama anak muda. Es capek digulain, capek-capek diomelin, orang rumah emang nyakitin. Aduh, aduh. Pulang kerja dicemburuin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Senang amat rumah Limon. Iya, lagi ini soalnya itu. Iya. Iya, ini bang gimana sih bang? Kenapa? Katanya mau dicari kerjaan di mari bang. Ini gimana bang? Sampai sekarang belum dapat kerjaan juga ya? Belum. Nanti gua kabarin, gua cariin nanti sampai tuh. Ya udah. Tapi kapan ya? Terus? Ya kalau begini terus kan nggak ada hasilnya, nggak ada gajinya juga, capeknya ada gitu. Iya. Terus gimana nih Tar? Udah bener-bener lu di kampung, pakai kemari. Ya kali aja di kemari ya bang, ada kerjaan yang lebih bagus gitu. Di kerjaan lu banyak, duitnya kagak ada. Ya di kampung juga sama bang, kagak ada duitnya gitu. Udah bener lu di kampung kemari, sekarang gua ada kerjaan. Ya udah sekarang lu ikut gua, ya. Ayo deh. Ya udah yuk. Ayo. Kurang bagus bagaimana ya? Aduh, anak muda di sini kayaknya pada mabok mulu mabok. Emang untuk dibanggakan itu mabok. Anak muda sekarang mah nih berkreasi, punya kreasi yang bagus-bagus mah. Udah dewasa dia, bisa nyari duit dari gaya kreasinya. Kalau begini mau bagaimana dia? RT jarang di rumah. Aduh, malah bahaya. Apa kali ya? Ini jagoan udah nggak ada zaman sekarang jagoan mah. Sekarang. Iya, rumah orang betah di rumah. Kreasi yang bagus. Ngayang terus kali. Untuk lukisan begini. Wih, oh mana PRT noh? Ini gue ini sama masyarakat yang bangun. Assalamualaikum. Salam. Ya. Ini dari mana? Tumben ini nemuin saya di sini nih. Di rumah PRT. Saya ke rumah kagak ada PRT-nya. Ngayang mulu. Ya emang jadi RT kudu ngayang baik. Nah, kalau saya di rumahnya diomongin sama orang, katanya orang mau ngeliat lingkungan. Saya harus ngeliat lingkungan. Ya iya sih begitunya mah, emang tugas lo. Ini ngomong-ngomong, Hansip lu kemana ini? Ya, tahu bang, bocor beres juga nih. Kalau saya ceritain ya bukannya leno, kalau saya bacain bukannya koran. Dari pagi saya lihat di kantor kagak ada. Saya mau ajak keliling di kampung, belum nemuin juga dari sekarang ini. Begini PRT, ini saudara saya nih, Temon. Dia pengen cari kerjaan. Bagaimana gitu mah PRT, tolong cari kerjaan buat dia, ya. Udah kerjaan lagi wae bang. Dia yang kemarin juga orang benar si tekel. Sekarang ini lagi, aduh. Dia bisa ngelukis apa ya? Tumon, lu bisa ngelukis apa tuh? Lah bisa bang, bisa ngelukis mah kerjaan saya. Ngelukis apaan? Monyet kecebur, yang kita tumbuh duca doang. Itu mah anakku juga bisa. Ya bang, bawanya yang begini mulu sih. Kalau bisa ngelukis bener nih kayak ini tuh, ya kan? Dari kulit telur. Laku kan ini? Ya udah teh. Kerjaan apa kek lah, terserah lo. Mau bersih-bersih apa kek, kan lo yang ngedidik nanti. Ya, gue serahin sama lo. Ya, ini udah pusing lagi baik ini saya ini, Pak. Tapi bisa lah lo nyapu-nyapu di sini. Tuh, Mon, masa nyapu bego luar bisa lo? Ya bisa nyapu mah, Bang. Sa, gimana sana? Gua tuh udah beli bangku, meja no. Sengaja gue ekspor dari Jawa. Abang merabot yang begini baik loh, saya mah minta duit orang bagi-bagi. Kapan lu udah gue bagi baik tiap hari 50.000. Duit 50.000 sampai kemana, Bang? Beli bayam doang, saya ikat. Buset, bayam melulu. Emang gue jadi Popeye apa? Nah, abang ngasih uang belanjanya asal-asalan loh. Bayi ini mah juta-jutaan abang beli. Ono buat apaan ono nyempit-nyempitin rumah? Kan buat rumah kita juga. Yang ke sono kita juga. Buset noh, rumah juragan sekarang udah apa lagi dibeli ono. Meja, bangku. Mana di jauh gitu. Ya orang-orang mah, Bang, begitu juga bini cukupin. Lah bentuk awak lu ingin gede baik, harus cukup bagaimana lu? Abang, dasar pelit. Yaudah teh, kalau gitu gua balik. Ya, lu ntar si ini semua ikut lu aja ya. Ya. Kasih tahu tempat kerjaannya. Ya. Ya, gua balik ya. Ya. Assalamualaikum. Salam. Ayo, Bang. Nah, gua Iya. sekarang mau nanya sama lu nih. KTP gua kemana? Ada di kamar, Bang. Lah KTP gua dikekepin baik, gua mau kagak dikekepin lah gua apa lu? Atuh biarin KTP mah lah dipinjam sebentaran doang tuh kemarin bekas pendataan RT, Bang. Gua mah nih orang lanang, banyak keperluan, banyak kepergian. Kalau gua ngapa-ngapa di jalan, kalau kagak ada KTP. Ih, jangan atuh. Ya bukan, gua jadi curiga sama lu nih. Curiga mengapa sih, Bang? Ih, KTP doang dicurigain. Ya bukan, makanya sekarang ada zaman-zaman yang kagak-kagak bener nih. Gua ngeri pakai begitu sama lu. Oh, orang jangan takut, Bang. Saya mah jujur sama Abang. Orang pernah bohong. Kemarin ada pendataan warga harus pakai KTP Abang. Emang KTP lu harus boleh? Orang boleh lah. Masa saya kepala keluarga, pernah Abang kepala keluarganya orang boleh kata RT. Ih, Maksud lu minta santunan begitu? Masih jawab apa, Teh? Santunan ini. Nanya mulu tuh, ikutin gua tuh. Gua yang malu Kali. dah. Kan udah jauh juga rasanya. Ya, iya, ikutin gua aja, nggak usah banyak nanya. Takutin banget sih, Bang. Ya, gua- Oh, kalau mah gua kasih tahu. Bawaannya sama lu. Assalamualaikum. Salam. Lagi ada di rumah ini pada. Ya. Apa lo? Ya lagi keliling, Bang. Ini tuh mana di rumah ini? Ya. Bu. Ya. Ya. Yang lu dudukin bangku baru gue itu. Masya Allah, Bro. Lihat. Iya deh. Ya Allah, Bang, nggak gitu-gitu amat kali, Bang. Bukan kalau bangku dudukin orang susah ntar susahnya ketinggalan lagi. Ada apa, Teh? Begini, Iya. silakan. Saya lihat ini kayaknya taman kembangnya kurang keurus nih ya. Ya, terus? Saya mau nawarin orang ini buat kerja di sini. Orang aneh. Ya, buset, bukan orang aneh. Iya. Lu sih bawa orang yang bener apa, Teh? Udah kemarin bawa si Tekel itu. Dari Bapak Jiun kita ini. Ya ilah, produksi si Jiun. Iya. Emang orang bener Jiun itu. Ngebawa si Tekel yang bekas maling. Sekarang kagak jaga-jaga itu rumahnya pos Bang, kosong, kalau Bang. ngomong kira-kira ih. Lu mah diem orang wadon. Abang kalau nyela orang paling bisa nih. Begini kan. Ya. Ini kira-kira perlu tenaga nggak nih buat ngerawat ini nih taman segala tempat juragan ngaso itu? Boleh, Bang. Boleh, Bang. Main nyamber aja lo. Ih, daripada kebon bala. Ya lu ngapa begawe emang di rumah daripada udah nggak karuan lo. Nah, abang daripada abang bebandan yang begini baik, udah mendingan meraih pembantu tuh. Kagak, sudah. Ih. Iya, juragan udah beli begitu lagi baik. Jangan-jangan saya dibohongin lagi baik nih, tanah udah ditransfer duit. Ini mah duit yang lain. Emang duit gue sedikit, Teh. Tahun urusan belum kelar katanya janji-janji baik. Iya bukan, saya mah takutnya ditransfer langsung. Lah saya dibohongin juragan. Nah, kan itu mah urusan lo, Teh, pembayaran lu yang megang semua. Ya kan rekening udah dikasih sama bapak ke dia. Jangan-jangan lu, Teh, gue yang bininya aja belum dibagi duit. Lu orang-orang ngikut ngomong aja lo, mau tahu urusan lanang aja. Lu keren lo. Itu kan abang gitu tuh. Rungsap gua ngeliatnya lo, ah. Ya bagaimana, jangan-jangan udah ditransfer sama bapak. Bujuk buset, Teh, bener gua udah ngomong, Teh. Itu tanah yang lain, lah kan duit gua banyak. Iya, bukan. Pokoknya lo tenang aja. Bukan begitu, yang udah juga udah. Saya tinggal ceritanya doang. Kagak, ini bagaimana lanjutannya nih? Ya kali aja nih Pak Juragan mau tukang bersih-bersih, bisa dia nyapu-nyapu mau bersihin halaman nih. Kagak lah, yang ada aja gua pada ponan gua bisa pada hilang udah. Udah bawa ke yang lain aja dah. Aduh, gimana saya dari Bapak Jiun ini? Dia dari Pak Jiun. Lah tadi kata si Jiun bagaimana? Ya saya suruh nyarikin kerjaan. Iya. Ya saya tawarkan ke juragan ini. Orang-orang dah. Udah. Ya udah kalau gitu lah, saya pergi ya. Iya. Ya dah. Udah nama Ya. pusing gua. Ya dah. Ya dah. Ya, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ayah. Ayah. Mana Ada bae sudah mau gawe di mari. Ah, udah. Rungsep lah gua ngeliat juga. Emang siapa sih itu, Teh? Itu sih dia memang juragan di sini. Kayak juga kayak keturunan dia mah. Emang dia mah kalau ngomong mulut orang ada saringannya. Oh, dia yang begitu. Susah dia. Ya emang begitu orangnya dia mah. Udah jangan ambil hati lah dia mah udah. Ini.